Godmorgen. Ulluni aggataaq. Ullaamaanigunuillaaqavitiniteqajuortu. Nå, Danmarkimi smørrebrød. Isiginnaarluarisi. Ullaakkut pingasunngorpoq. Ullaakkut siaartarpoq. Sallaq. Qujanarpoq. Isiginnaarluarisi. Aperivoq, kaffisorniuk? Suu. Ja. Sissuerut, perlilerpaat. Utikkaarluni. Ulluni aggataaq. Imigassagut. Tutut. Tut, tut, tut. Tut, tut. Isikkilik ulluni aggataaq. Ullumi sisamanut atissuunga maani. Yes. Tassannga ingefærsiartortoq. Tassannga ingefærsiartorsuaq sakkortuneq. Portugalip piaragatta. Ulloqeqqani Tiago aana ulloqeqqarpoq. Kufferti. Unaaraq imaqalaartoq. Nalu imali. Maannarpunga sipaarluta pisiaqaratta. Ajuqulikkaarput. Immi piiaaniarnerput. Hej. Ko. Elevatoriannguani mikinnga handlettattuukkatta. Taagappoq. Aha. Oh. Yes, please. Hotelimi tjekkueratta. Nikitoqqalaalerpunga sukkulaatorlutalu. Kuffertinngooq piumasuut malillugit sivisuumik maani paarineqarsinnaapput, taamaammat paarinnallerpaat. Iluaq. Taava sisamanut atissuugut. Taama tungaanut, Anna Queen tungaanut ingerlarujuulaarlutalu. Sorry, hej. Monterikkut. Soorlu monterinngilaarsimammata ilaati. Suli pullakusup. Suli torrallaavunga orange. Ila. Sunrise. Sunset. Taqqamaassiq kiappoq assut seqinerlugu innerpoq. Ila. Tamaani qiiavut anissapput. Skuulissuugut. Allagartulerutta. Appei. Silaannaq kiassuartoq seqinerlugu innerpoorsormat naggataarsersorpoq. Goddamn. Yes. Anna Queen tungaanut aallarpugut ulloqeqqasioriartorluta. Taakanngaanniit ulloqeqqasiorluataarsinnarluta. Steakit tulleriarluta. Tassaammat. Oj, seqinersiutikka. Haa? Massakkut pingasuni assigiinngitsuni atorpara natsimaniguujuq. Natsimaneq. Ja. Sådan. Imaat. Steakimik nerersuarsinnarluta aallariartorniaratta. Unnuup ingerlanerani mittarfimmeerujoorlutalu timmisartorujoortussaariaratta taava taakkunani nerisat kimikiusittarami ila. Taamaammat. Yes. Aap. Aallariartornissatsinnut kiagukkusunngikkaluaratta. Aana masattuinnanngulerpunga kiagussunilillassuunga uanga kiisa angalanissatsinnut. Unaluunniit iluaqutai. Kiak. Takorlooraluarakku uanga. Uanga assut. Anna Queen tungaanut ingerlanitsinni Cleopatra Beach pisuttuarfigeqqaalaarusullugu. Sissaq naggataanik takulaarluni taamatut. Kisianni aamma seqinermiiffigalunga ajorpoq. Kiak, atisaqarpiarneq ajunngilaq. Sinumatut angalassutissagut atereerlugit. Det duer ikke. It's not working. Kiappoq. Sut. Maanimiut kiaguppasinngillat. Tipinaq, tipinaqaaq. Massakkut Anna Queenimut apuutereerpugut. Teleferikki saneqqupparput. Kiangaarami aneroqaranilu ajorpoq. Atagu ikani sissap tungaani ammanertaaniikkatta takuuk sugiallalaarpoq. Una Elite aamma misilissinnaavarsi Mamarsuaq nerisassaata tassaniittarnikuuqaanga. Suarpoq. Allangajalernerpoq. Aneroqarani kiassiortitaavugut. Nakkataasersoq. Halil. Hej, hej. Min ven. Hej, my friend. My brother. My brother from another mother. Another mother. Oh, another parent, you know? Kiak. Imeq. Thank you. Hæ? Naggataaq. Naggataaq mammalersuni. Unannguaq qujanarsili. Imaallaat qungujoqqippunga. Ila. Imertorallarpugut steakimut sutaarantussagatta. Hej. What is this? Hey, bread. Yes. Bread. Turkish man. Turkish bread. Kurdish man. Kurdish man, yes. Yes. Kamu Kurdishiupput, Turkishiunit. Yes. Takupput Kasper. Dejligt, dejligt. Dejligt for mig. Hey. Oj, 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 oj. Han er god bøf. Han har smagt det, det er rigtig dejlig bøf. Ja. Mange tak. Selv tak, min mand. Velbekomme. Ja, tak. Thank you. You're welcome. Thank you. Supportikkaluarluni silaanni uunangaarmat suppornera uunartorsuanngoqqagami. Ajorpaat. Uhu. Soorlu saunamiilluniluunniit imaattuleraluarlugu uunga. Ikkunarpaat. Se iluaq. Atorluarparput nillernarsiugialeratta. Oqorsaasersuliu. Suu. Ima qarlippaasereerpugut. Tunnining. Taavalu Kavaaja siniffipuga. Danmarkimi niunissatsinni. Nå, Anna Queenikkut ingerlavugut taakku. Uunarput aasiit. Naikkorsuit. Hej. Pisariulerpugut utimut tarrakkooriutaa kiassuarmik qimaasimaalaajutaa. Takuimmi nillaallalaartarpoq. Anora nillaallalaartarpoq. Kiarujukkami. Aappaagu arlaannukassanerluta eqqartullattaalereeratigu aamma aqqusaarusinnarporluunniit aasiit manna nuannerani. Sanganaq siunissami qanoq pisupassanersoq. Siui. Massakkut hotelitsinnukaarluta aamma una isumassarsigammi. Arlaannik pisinialaarpoq. Pisiniussilaarpoq. Pissanganaq kinutaavaat. Pissanganaq. Pisiniukkaam. Immaqa ukkuna takutikkutsigu. Ilaa. Takujumaarpasi. Massakkut adresse tungaanut ingerlaarpugut. Aina adresse. Allamut aassaarius. Makuluunniimmi pisiniarfiit isaariaanni ilorrisimaartarami. Taakkussimi ilaarniarlugu issuuvoq. Kiassuarpoq aasiit nuann' iluaq. Aatinnissatsinnut intimiuinnarpoq. Rumariorluta pisoriooraluaratta naamik tasiorfiunngilaq assagu misittuinnaagami. Kiisa ungasillugu. Misigisaq qaqutigoortoq. Manna aqqusineq inoqanngitsoq. Panersaakulaar. Oqqanni anersaalaarpalaannguaq. Qanormaa? Nutsimmanna. Naamik. Aappaa. Suffari. Naamik. Eqqaasarpumma. Atorneqarsuarput. Taama tjokkerisi oqalunnermut oqaatsipput ujarak massakkut. Nakkisaartupilussuugami. Ja. Nakkisaaq. Killinni naamajorneqigami. Tamaani taamatut pisummata ilanngukkami. Yes. Qanoq. Oh, yes. Kiak. Maani silataani issialaarniaraluaratta naamik kiannermut hotel lobbyinut siusisiarput imeriartuineqarput. Aatini. So, kiarujorujuppoq, ajornaqqipoq. Nuannerpoq, assut pilluarnarpoq. Kisianni imatut atisalereerluni kiagunnarpoq. Alihanni skuulerniartoq. Uanga aatsaat aamillu aamma isinnaavutit. Nisorsup. Anersaartornerujuuvoq. Kammagut kalaallit aappalaartuinnaq nassaakkaluaraatigut aamma tunniunniarlugu puigorput. Inuulaq tulliani. Hotelimi sulisugut ajunnginnermut qaporujuuleraluarpugut aasiit. Kiattarnera pillugu. Una siullerpaamik maaniittoq. Oqaluttuuppat ilaanni ullaakkut 48-rsulereertartoq. Tassa qanormaa 48-rsorpoq maaniinnitsinni kiannerpaartara taanna seqinniserlugu 48. Massakkut alanngorniilluni 39. Taava. Seqinniserlugu 41. Soorlu immisunngorsiuvoq. Aamma anoreqannginnami. Aallertorput takkukkami. Aatsaat executive-imut tulluunnerup nutaarsunnialaapajupulluunniit. Kusanaq. Kiak. Nipaappaat. Silaannarisarfiat taanna kisiat. Hotelerissaarsuarpugut taakku nuannerpassuit. Ii. Aallariartaqaagut. Aallertorput piumanut taanna qulaaluannguinnartoq aallarpugut sisamanut nalunaaqutsernikuugatsigu. Alaani. Una piuppusissarsiuk. Taanna qitullia. Ii. Sissaq manna. Naagumut eqqagaanut. Isigilatsiarparput. Taamaammat parasailerpugut aappana. Mittarfimmunngooq 45 minut, en time missaa biilissiuk trafik apeqqutaallugu. Manna aqqusinilunnermut aalanaangaatsiarpoq. Aallarserpasiuvoq. Ingerlaarnerput 45 minutterparput. Apuutiliu. Kaassi Paasa mittarfianiami. Kuffertigut. Aallartussarpassuit. Ullormut. Marluk. 20.15 aatsaat aallassuugut massakkullu tallimanik tanneq arfineq-pingasunngorluni. 3,5 time. Nå, utaqqeriarniarta. Imaappoq. Isigissuit. Mittarfiarinnerit inukinnermi itoq. 2 tiiminik sioqqullugu ammassapput. Tassa suli en time. My God. Nerisissarsigatta inuusullu uku sandwichit, cheesecake, chokolade, kaffersuaq anginneq toqqarakku halv liter. Kaffersuaq. Danmark nillerpisippallaaqimmat isersimatini Skuunu nuuppugut. Tunuleriaappoq. Qangali aallarteqqaanngitsoq tunuleriaatilerami ilanngukkatta. Immaqa qeqqata missaaniippugut. Tunniussigamik. Imaannaanngorpugut. Itti kufferti aappaa eqqoriarakku. Eqqorsiinnaarlugu. Imaaligakku. Taila. Haalimikkaangatta kiilu qanoq atortarnersoq. Imatut 22,5-imi imaaliortarami. Eqqoriarami 22,6 eqqortorsinnaarlugu. Iluaniikkami pinnersaatit skuumartut. Tamakku oqimaannertai uani kuffertimi. Taava aappaa uanga 100 grammimik uniulaartut. 18,2-mik eqqoriarami 18,1. Teamwork makes a dream work, you know? Yes. Massakkut kontrol iseraartulerpoq. Angalassuarisa. Ataannguaq Danisma sangerpukkatsigu paasiniaaniaraluarama isumaqarpunga information Danisma. Malitassat maliniarsarigaluarpai. Allarnikippallaalaarlunilu. Uanga. Takuuk uanga ajunnginneruvoq. Aamma allarfissarput. Arlaannut ingikkaaniliuna ulikkaannginnerini. Taxfree tipigissaatit alakkalaarani aappai. Tipigissaatit maani millioneqarput. Akisut. Filmiliuleraluarama. Filmiliorsaannginnatta It's Forbidden akisuallaarpunngooq. Taamaammat taama akisutigisumik filmiliorsaannginnatta. Joo, Pisiniinnaqaaq filmiliorsaannginnatta. Nerisarfia ataaseq. Taxfree. Taava automatit sikut. Sodavand. Ikiartorpugut. Aallaqaagut. Nia kasipasa. Danmarkimut isikkamik pissuugut. Ilaquttat tarrigaatigut. Anaanakkut. Maakku. Ikiartorput, kiak naggataamik aqqusaarparput, kialaarsuit iluaraluaannarpoq. Next stop, Copenhagen. Nillerpaa. Ikiartorpugut, SAS-imi ilaalerpugut. Oho, ihi, aha, oho. Mingatta. Aallaleqisugut. Alaania qimalerparput. Taava sorsuaq. Silaannarialaarnera malunnarpoq. Qangami taama sortimisunikka. Naatsuinnaagatta. Qiilertorniarnerpoq. Paskontrolimi. Monsterinngooq mamaraavugut. Taava nammineq Monsterilukkanik takutillugu. Kuusma. Nå. Skippunga. Pisittagut aalerpagut. Taava takilaarpoq perlilerluni. Una sinnerigaluarpoq kisianni nereqqaarusulluni. Immaqa uanga pillugu nereqqaarusulluni. Aqquterput. Sanappunaasiit. Una aqqutigillamut. Ulloq ataasiinnaq massakkut hotelissarput ornissoorput. Scandicissuugut. Aqagu Viola ornippatigut hotelimi taava allamik nuulluta. Hej. Hotelissaminut check-inilerpoq. Scandic. Niende etagemut Scandicimi. Nissarput qassiusoq? 9-11. 9-11. Aana. 901-imi, 913. Jep. Ussorilaat. Ataasiarlugu tamaaniikkuuvoq. Ai. Ammalerpaaluk. Tam, tam. Ajo. Oh my God. Oh. Tamassa iseriarlutit. Qulliit ikeriaraluarakkit. Aha. Pugut. Takkunngimmigooq. Nissarput. Turn on. Ikinniaraa. Nå, stikkontakti. My God. Hey. Nå. Nå. Ita. Det hele. Ja. Oqarsaasipallariarluta taanna. Soqarfiliapallalaarniartunneriartorluta. Yes. Oh. Saunarsoorima. Anortorfiam. Oi. Paikaarluta. Isumannaami Markuk Violalu filmiliaatigaagut paikaarimi naluttut. Oh. Suu. Qasuna. Nå. Markukkut utaqqimmatigut oqorsalaariarluta. Hi. Unnuaqeqqa qaangillaraa neriartullulaalerpugut. Immaqa McDonaldsimut sukujuttoriartoq. Imaattumullu. 7-Elevenimullu immaqa pisinialaarluta. Qorsaallunga. Elevatorip sukkavaat. Atorpoq. Naa. Sukkangaarmat. Tassa. Unipiloq. Right. Imaappoq. Squattariaqarluta unimmat. Maanga tikilluni alianaanngilaq. Au. Siutik. Kalaaliminertulerpugut. Ataateqartoq. Tamaani feesteriarnani McDonaldsimut neriartoq. Taava nerilaariarluta 7-Elevenimut ullaakkorsiutissatsinnik pisinialaarluta ullaakkorsiutinni angerlarsinniaaniarnata eqqissilluta sinniartorsuusoq. Taamaammat Marco maaniippoq. Soorunami Steven. Uani takulaarnissaq. Maannartoq. Tam tam. Nerisissaaqqalapput. Ataatsinut tanneq arfineq-pingasut qaangeraa. Aa, toqorpunga. Det kender. Thank you. Nuannersuaq. Maani skateboarderpugut. Nå. Sumiiffik. Aamma manna orneqqillunga aamma qanuunerpa ilisarnarluni iluarpoq. Shopping taanna pisiniarina. Taavalu Liu. Aa, aamma anaanat maaniittut. Tamakku takulaassuugut. Nå. Ila soorlu ullumikkut angalanerput tassuma killittoq. Suu. Qujanarujungaasi isiginnaarassi. Naamaanni inuit paatsiveqannginnami silunngaanniit maannakkukkatta. Qujanarujungaasi isiginnaarassi. Tulliani aasiit takussaagut. Maanngaanniit kunaat.